24hora.com, nos ta aki na tremendo sold out back to school, un tremendo fiesta positivo y laga nos combersa un rato cu e organisador di e tremendo fiesta aki. Loke bo mira ta un Teens Event, bou di organisacion di Aruba Teens Event, caminda cu nos, despues di basta tempo ta mira, cu e teenager tambe, e di edad mas hoben, tambe ta desea di por bay fiesta, por goza, di un manera sanamente, y p'esey nos a bin cu organisacion pa crea fiesta nan sano, pa hoben y awe nos back to school di dos edicion, prome a caba di sold out, esaki trobe ta sold out, kiermen cu line-up mas candela mes, hopi bon line-up, y cu ta cera anochi hunto cu Gion. E horario tabata algo super bon pa hoben. Conta mi un tiki. E horario, na comienso, e mayor nan mester a puntra un tiki tocante esey, pero nos a cuminsa di trempan, 7:30, y pa 12 or di anochi a caba en punto nos a cera e fiesta, y laga tur mayor bin busca mucha nan. Mirando cu e un fiesta di hoben, sigur sigur e mayor nan kier ta sigur cu no ta un fiesta di alcohol pasobra tin biaha ta bisa no tin alcohol, pero somewhere scondi bo ta haya bottle. Esey no ta e caso? No, den caso aki, danki Dios, hopi biaha si, pero mayor nan a yama mi, mi telefon ta red hot, ta contesta cu, pero cu hopi amor mi ta contesta mayor nan bisa nan kiko ta loke nos ta para pe, e bar cu nos tin nan ta surti, pero sin alcohol. Asina serio, cu esaki ta Sprite, Coke, awa, juice nos tin den bar, e nos asina serio cu ne, cu hasta e luz nan di diferente cerbes, alcohol nos ta paga, pasobra nos kier para p'esey, aparte di esey, nos ta para pa no vaping, nos ta kita vaping di mucha nan, nos ta para pa un algo sano, danki Dios, te cu aki nos un bon soporte mayor nan, e mayor nan ta confia den e organisacion, so nos ta trece algo sano, nan a mira, e prome edicion caba, algun por ta tin algun miedo, pa prome pasobra mi ta comprende tambe, ta na princesa, na princesa, pero despues di confiansa o un di dos edicion sold out, mi ta kere cu poco poco nos ta ganando confiansa di mayor nan. Pero cua cancion cu a dal mas duro pa awe nochi? No, awe nochi e cancion cu a dal mas duro di nos ta 24-7, esey ta un hit total y mucha nan canta cu ambiente, tremendo, tremendo, dushi ambiente. Conta mi un tiki di bo mes. Well, mi nomber ta Jonathan Richardson, artisticamente mi ta conoci como Cloud Rich. Ja, esey ta. Cuanto tempo bo tin den mundo di musica? Den mundo di musica actual mi tin ongeveer mi tin 4 aña, pero e aña cu mi a dicidi di tuma musica un tiki mas serio. Con ta e ambiente di evento riba su mes? Ey, riba su mes, e ambiente ta hopi bon, pasobra mi ta haya cu e teens nan, anan mes, bo mes nan ta young, anan ta bin cu ambiente, anan tin full ambiente, hombre.